Singx Nzung 854 pin sou nyei zaang nyei naaiv ga'ndiev. Singx Nzung 86 zaang. Buangh zuqc sic daux gaux tov Tin-Hungh tengx. Mbuo baamh mienh naaiv mbuo buangh zuqc sic nor mbuo mv hiuv duqv daux gaux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dauh dauh mbuo zuqc hoqc oc, hoqc daux gaux hnangv deix, hoqc dauh hnangv nor, hoqc dauh nor nzaangc jieqv naaiv. Zaangc faix naaiv Ndaawitv daux gaux nyei waac. Naaiv se Ndaawitv buangh daaih ninh daux gaux nyei waac oc. Ninh tov Tin-Hungh tengx. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo buangh, mbuo yaac oix zuqc hnangv Ndaawitv nor, oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx oc. Liuz daaih yietv yiemc, O Ziouv aac, tov meih baeng m'normh muangx yie yaac dau yie, weic zuqc yie jomc yaac dangh donx. Da'nyeic yiemc, tov beu yie nyei maengc weic zuqc yie gan longx meih. Tov njoux yie, meih nyei bou. Yie sienx kaux meih. Meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Da'faam yiemc, O Ziouv aac, tov korv-lienh yie, weic zuqc yie ziangh hnoi heuc jienv tov meih. Da'feix yiemc, O Ziouv aac, tov bun yie, meih nyei bou nyei hnyouv maaih njien-youh, weic zuqc yie nyei hnyouv kaux meih maaih lamh hnamv dorngx. Da'hmz yiemc, O Ziouv aac, meih se longx haic yaac maaih hnyouv guangc meih mienh nyei zuiz. Meih ziepc zuoqv nyei zien-zien hnamv yietc zungv heuc jienv jouh nyei mienh. Da'luoqc yiemc, O Ziouv aac, tov baeng m'normh muangx yie daux gaux nyei waac. Tov muangx haiz yie qaqv heuc jienv jouh nyei sing-qiex. Da'cietv yiemc, buangh zuqc kouv naanc nyei hnoi-nyieqc yie heuc meih, weic zuqc meih dau yie. Da'betv yiemc, O Ziouv aac, yiem yietc zungv zienh mbu'ndongx maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Meih zoux yie, meih zoux nyei gong maiv maaih haaix dauh haih beiv duqv. Da'juov yiemc, O Ziouv aac, meih zeix daaih nyei maanc guoqv maanc fingx oix daaih yiem meih nyei nza'hmien gueic njiec baaix, yaac oix ceng meih nyei mengh. Da'ziepc yiemc, weic zuqc meih za'gengh hlo haic, yaac zoux mbuoqc horngh nyei sic. Kungx meih ganh se Tin-Hungh. 11 yiemc, O Ziouv aac, tov meih njaaux yie hiuv duqv meih nyei jauv, weic bun yie haih ei meih nyei zien leiz yangh. Tov bun yie zunv dingc hnyouv weic taaih meih nyei mbuox. 12 yiemc, O Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aac, yie longc nzengc hnyouv dor-ziec meih. Yie oix yietc liuz ceng meih nyei mbuox. 13 yiemc, weic zuqc meih ziepc zuoqv hnamv mienh nyei hnyouv se hlo haic. Meih yaac njoux yie biaux, bun yie maiv zuqc mingh yiemh gen ndo haic nyei dorngx. 14 yiemc, Tin-Hungh aah! Zoux maux nyei mienh cuotv daaih oix hoic yie. Maaih guanh mienh doqc mienh oix zorqv yie nyei maengc. Ninh mbuo yaac maiv zorqv meih an jienv ninh mbuo nyei nza'hmien. 15 yiemc. Mv baac Ziouv aac, meih se korv-lienh mienh, ceix en bun mienh nyei Tin-Hungh. Meih maiv qiex jiez siepv, maaih hnyouv zien-zien hnamv mienh yaac ziepc zuoqv nyei. 16 yiemc. Tov huin nzuonx korv-lienh yie. Tov ceix meih nyei qaqv bun yie. Meih nyei bou yaac njoux meih nyei m'sieqv bou nyei dorn. 17 yiemc. Tov biux mengh meih zoux longx weic bun nzorng yie wuov deix mienh buatc ziouc nyaiv, weic zuqc Ziouv aac, meih tengx yie yaac orn yie nyei hnyouv. Yie borqv jienv naaiv mingh oc. Naaiv nangv nyei, nangv nyei borqv jienv naaiv Singx Nzung 87 zaang, ceng Si^on Zingh. Yie doqc jienv naaiv nzaangc faix naaiv Kolaa nyei zeiv-fun zoqc nyei Singx Nzung benx yietc diuh nzung. Da'yietv yiemc. Ziouv liepc nyei zingh yiem cing-nzengc mbong gu'nguaaic. Da'nyeic yiemc. Ninh hnamv Si^on nyei zingh gaengh gauh camv Yaakopv yiem nyei norm-norm dorngx. Da'faam yiemc. O Tin-Hungh nyei zingh aah! Mienh nuqv jienv gorngv meih njang-laangc nyei jauv. Selaa. Da'feix yiemc. Mangc maah! Yiem hiuv duqv yie nyei mienh, yie lengc jeiv oix tih taux Laa^hapc caux Baa^mbi^lon, Fi^li^saa^die caux Tailatv caux jienv E^ti^o^mbie. Ninh mbuo gorngv, Naaiv laanh mienh yiem Si^on cuotv daaih, cuotv seix. Ninh mbuo oix zorqv Si^on nyei jauv-louc daaih gorngv, Naaiv laanh caux wuov laanh yiem naaic cuotv seix, weic zuqc yiem hlang jiex wuov dauh gauh ganh oix liepc naaiv norm zingh. Da'luoqc yiemc. Ziouv faaux maanc fingx nyei mienh, hoz daan nyei ziangh hoc, ninh fiev jienv naaiv laanh yiem Si^on cuotv seix. Selaa. Da'cietv yiemc. Baaux nzung caux cangx heix nyei mienh oix gorngv, Yie nyei yietc zungv wuom-zingv yiem meih gu'nyuoz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.